Acá estamos con el amigo Heraclio. Vamos a buscar un lugar de pesca. Vamos a buscar un lugar porque no. Me parece que el Tincho lo único que le gusta es cazar, porque la pesca es cero. Ya sacamos un doradito. Pero hay hermosos lugares por todos lados. Estamos en busca del amarillo grande. Allá hay una barranca, por ahí capaz. Vamos a ir a la barranca aquella, por ahí tenemos suerte. Hasta ahora vamos sacando taruga y dorado. Me cago en la puta. Bueno. ¿Crees que vayamos al árbol? Ahí justo hay dos boquitas. Acá llegamos al lugar de pesca.